Il titolo in inglese Buonasera Dobbiamo fare un gioco che si chiama Say Anything Non so cosa sia quindi non chiedetemi niente Chiedetelo a lei che è più esperta Allora un video dove dobbiamo dire delle parole a caso Nell'arco di tempo di un secondo Si perde Si dovrà mangiare Questo casino buonissimo Che a me non so nemmeno cosa sia Un taroncino Inizi tu o inizi io? Inizio io Casa Porta Mangia Un morso non è più che sufficiente Inizi tu stavolta Lampada Armadio Vai A me non piace Buono? Allora Allora cosa è io? Libro A me viene di questa merda Quadro Quaderno Dente Penna Occhi A dita Bocca Denta Lingua Occhio Maglia Naso Scarpe Orecchio Calze Mano Manico Un braccio Cuore L'avevo appena digerito Ingoiato Ingoiato Ingoiare un altro po' va Narice Narice Mangia Mangia Non mi piace Nemmeno a me Mangia Dicono che fa bene no? Vai Mh I wanna fly Tu pensa se qua ci fosse Hitler con noi C'è io C'è io Cassetto Cassetto Calzamaglia Sedio Sei Libro Coperta Tavolo Letto Piede Cassetto Gamba Clown Cos'è? Stavo dicendo clown mi sono inceppato L'ho detta in un secondo Si ma tu sei perso No l'ho detta Vai Cappello Mangia Mi fa male il dente Certo A me fanno male le palle Lei fa male il dente a me no Che dispiacere Uh Che dispiacere Giubbacca Ipad Maia Computer Guanto Decoder Carpa Corda Carica batteria Scarpa Scabello Barca Televisione Porta Mangia Nooo non vale No scusa Cioè io te le dico prima ancora che tocca a me Ma buono non vale No mi devi dare la possibilità di parlare Fai Profumo Lo scappo Ora fungo Non lo faccio più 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 meno io ce l'ho fatta a me nel primo pezzo Non lo faccio più Scusami Era questo il pezzo che c'era dentro Oh Abbi pazienza Io ho mangiato due Eh io scusa se vinco Permetti Cioè vinco Manco mi dà la vincita Mangia Andiamo avanti Occhio Cucilla Pistola Picote Ciglia Capelli Cuscino Guanto Collana Collare Col col Però l'ho denot E allora anche tu prima L'ho detto in tempo Ma non voglio Eh no basta che ce la faccio in un secondo Perché me ne stiamo facendo vogliare queste cose Scusami se tu fai Io però ce la faccio nel tempo Sei tu che non ce la fai Ce la fai Ce la fai già pronta No Ma te inizia Computer Eh? Computer L'ha detto E invece va L'ha detto Orologio L'ed Lancetta Modem Numero Borsa Scritto Farnice Profilo Cuore Lampada Computer Eh sì Dieci volte E nemmeno tu vale Che dici Quattro volte computer No Iniziamo Va che è me Inizio tu Va bene Ciotola Cane Acqua Gatto Zucchero Criceto Cappello Lupo Eh? Lupo Cane cattivo Cavallo Licata Alicento Cappane Genova Milano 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 Mi avevi fatto la parola Non ce l'hai fatta Mangia che ti fa bene Mangia Mangia Riempi la pancia Hihihihihihihihi D'altro genere Guardi che mi dico che è Vai Aspetta Eh curiandolo Spracciglia Costume Spracciglia Occhio Capello Occhiale Fibra Narice Maione Cuore Manica Battone Capelli Voglio piangere No, vuoi mangiare Doi Tu hai accettato, no? Io un morce, io l'ho nato pure, poi l'ho sbagliato Mangi Lo farei con la frutta Eh, si, ma perderesti cosa Sto a me, sto a me Perderesti cosa a mangiare Ma a me mi piace Eh, allora è bella Allora ti fai, tu con la frutta, io con la carne Io con la frutta, tu con la carne Io provare a tua mamma Mangiala No E' che ti sta piacendo No Non lo dico, va che è meglio Dai Sì Mago Torrone Bacchetta Cioccolatino Estito Carta Tane Croccanti Topo Cioccolato Lampala Italia Mangia Mi sto a venire a nausea Eh, ti fa bene Salute Dai Non vuole Vabbè Vabbè Fammi vedere quanto ti sei mangiare Vabbè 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 Il cioccolato Questo al prossimo sbaglio Vai Te la comando Eh? Già detta Ti vedete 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 Io non l'ho dita Vigorson Ciunga Unghie Caramella Guinzaglio Malto Paperina Bottone Labbra Mini Fiocco Cuore Manica Maniglia Porta Cornice Quadro Credenza Immagine Cucina Inglese Sedia Italiano Fedesco Hitler Bandiera Italiana Bandiera Non puoi dire due volte però Bandiera, bandiera Allora Allora tu dici sempre Hitler Io dico sempre Manica Hitler, Manica Hitler, Banica Diciamo tutti e due No Se non ne fosse più Ci scoccolatino Dai Cominciamo? iPod Aspetta Mi fai noto per l'ora? iPod Desktop Ipad Icona Cuffie Iphone Windows 8 Telefono Multimedia Cellulare Max Gym Cos'è? È il nome di un negozio Ah, negozio Non vale così Vale, vale Palestra Banca Mario Poppermercato Giovanna Carmela Emanuele Pina Valentina Peppone Giulia Giuseppa Chico Stai chiamato il cane o? È la cosa delle Non funzionerebbe così però Dai te la faccio passare liscia Panino Poltrona Kebab Focaccia Patatine Patatine L'ho già detto Tu singolare Ho detto patatine io Non ho sentito No Non te la faccio valere questa Ciao Vi saluto a tutti No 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 Si fanno queste cose Se tu che senti male Dai che ti piace Alla fine ti piaceranno per forza Vi apriamo un'altra Continuiamo il gioco E finiamo l'ultimo ormai Teletrasporto Aspetta Vai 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 Non ti occupa Eh? Teletrasporto Wizard Cappello Mago Noce Perfetta È una parola? Si È una parola Sentimenti Nocciolina Amore Cuore Odio Sole Luna Acqua Stelle Cielo Branduardi Mondo Cantante Mina Cd Ombretta Colli È una cantante E tu ti sei bloccata Passo Tutti che mi gioco No Eh L'ultimo morso però lo devi dare Ma non c'è più Fino a dove c'è la carta Dove è morta? No scusami Apri la bocca Fino a dove c'è la carta devi Chiudi Al posto Un altro gioco? Bello mi sfidi in cose che credi di vincere poi No con queste Una cosa che fa schifo a tutti e due deve essere no? Se no che gusto c'è? Non mi fredda che io non mangio di quattro? Se tu sei scema e perde La prossima volta dobbiamo farlo con i cicchetti Perde chi è abriaco Guarda Allora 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 Allora